Welkom to dise latste Klauss von seelische Heelunk. Wie sent bie de 10. Lektion un wie wellen vondoag lieren, woo wie een jesundet Hoat, een seelischet Hoat, een seelischet Hoat unjahoolen kjennen. Daut es sea wichtich, wan wie Dinja derchgonen doonen. Un jedocht aun, soo aus ekj daut Hoat aul waut mol vejlikjt hab met een Hus. Wan wie Hus rein moaken doonen, un wie gonen jieda Stow derch, jieda Schuflod, wie moaken daut mol von de Grunt rein, dan kjenn wie nich bloos aun Stool sitten un de Feet enne Hecht un sajen: "Soo, nu hab ekj foadich." No, dan mott wie doaraun schaufen, daut daut nu soo unjahoolen woat, daut daut woat soo bliewen. Daut meent doawäajen noch emma wada hia un doa Dinja rein moaken, soo aus daut dan aunkomen deit, wäajen een Hus, wua Menschen bennen wonen doonen, daut woat schwiensch. Un soo, wie motten daut unjahoolen. Un daut es waut wie uk met onse Seel wellen, ons seelischet Hoat, daut mott unjahoolen. Wäajen wie läwen en eene Welt, wua väl, väl Weedoag emma rom ons es un wie emma enne Jefoa sent fa wee jedonen woaren. Soo, wie motten daut kloa haben un weeten, woo wie nu emma wada woaren dise Weedoag no Gott brinjen. Opp Sied 37 en jun Buak, doa sajcht et daut gaunz ieeschte: "Finj die ne sechre Städ." Daut Bilt, waut ekj hia en dit Buak hab, daut es von een Boom. Ekj hab eene sea groote Leew fa Beem. Wiels een Boom, dee jeft die ne Städ, wua du die freiwen kaust, dee jeft die ne Städ, wua du em Schauten kaust sennen un die veholen. Un doa besied hab ekj een Psalm aunjeschräwen, Psalm 91, Varsch 1. Un daut näm ekj krakjt jrod met dit Bilt toop. Wiels Gott sajcht doa: "Wäa em Schauten von dän Aulmajchtjen sett, dee woat sikj freiwen." Un dit es fa mie bloos een sea wundavolla Varsch. Dee woat sikj freiwen bie dän Aulahechsten, jo. Un fa mie sent dee Nummasch besondasch wichtich. Psalm 91, Varsch 1. Wan du enne Jefoa best, dan hast du ne Jeläajenheit, dise Nummasch to dialen aun dien Phone, un dan woascht du Help kjrieen. En Kanada un States es dit aul Joaren emma soo jewast. Nu hab wie hia en Mexiko uk dise Nummasch. Wan du, wua ne Schwierichkjeit es, du die doa nich mea trajchtfinjst, dan kaust du dee Nummasch dialen un dan woascht du Help kjrieen. Un soo, wie motten daut uk weeten, daut doa Help es fa ons, wan wie em Trubbel sent. Wan wie sent wee jedonen worden, dan kjenn wie utroopen no Gott un hee woat doa sennen fa ons. Wie motten ons ne sechre Städ sieekjen, wua wie am trafen kjennen, daut hee ons doa de Heelunk jäwen kaun, waut ons doa fälen deit. Un doawäajen jrod, emma wada, wan ekj een Boom see, besondasch een groota Schautenboom, dan see ekj ne sechre Städ. Du kaust daut kjarpalich doonen, fisisch doonen, daut du jeist unja een Boom setten un doa Jemeenschoft haben met Gott. Ooda wan daut nich ne Mäajlichkjeit es, du kaust daut em Jebäd doonen. Kaust du die een Bilt moaken, daut du doa unja disen Boom setst un doa best du secha. Dit es miene sechre Städ, dis Boom. Oba du muchst veleicht waut gaunz aundret haben. Ekj weet, met eene junge Mejal, waut ekj mol räden deed, ekj wia em Jebäd met ar un ekj säd to ar: "Waut fa een Bilt sitst du, wan du aun denkjst aun ne sechre Städ?" Un dan haud see een Bilt von huach opp een Boajch, opp een steenanen Boajch. See saut doa opp een Steen, wua see wajch es von aule Schwierichkjeiten en dise Welt. See saut doa opp een huagen Boajch. Un soo, doa en dän Moment, doa feeld see sikj secha. Soo, see neem sikj een kjliena Steen un druach dän en äare Fupp, daut see doa emma wudd aun denkjen, wan see sikj ieescht onsecha feeld, wudd see aun dän Steen aunschieren, dän Steen aunfoten, un dan doa aun denkjen: "Gott es mien Steen, Gott es miene sechre Städ." Soo, finj ne sechre Städ fa die, wua du Jesus bejäajnen woascht un wua du am aunroopen kaust, wan du en ne schwierje Loag best. Bliew vebungen met Gott. Vetal jieda Dach met am. Doa sent wesse Doag, wua daut veleicht glota aula jeit, oba nich dan opphieren met Gott to vetalen. Hee well jieda Dach Jemeenschoft haben. Läs sien Wuat, fooda die selfst, jeff die, waut die fälen deit. Un sie uk vebungen met aundre Menschen, die fält de Städ von aundre Menschen. Wie woaren leicht vewunt, dan es daut wichtich, daut wie ne Städ han rom ons, daut wie nich fuaz wada gaunz, gaunz dol faulen doonen. Wie sellen to Gott räden, oba wie aus Menschen sellen uk Jemeenschoft han, eena met dän aundren, un ons uk noch mol omsich Dinja vetalen, woo ons daut gonen deit. Numma 5 sajcht, daut wie sellen Endrungen moaken en ons Läwen. Hia well ekj een kjlien bät mea Tiet aun spenden vondoag, waut fa Endrungen wie moaken sellen. Wan du wurscht han Hoattrubbel jehaut met dien kjarpalichet Hoat, un du wurscht jedoktat han, dan wudd de Dokta die aul veleicht ne List jejäft han, von woo du nu dit Hoat oppaussen saust. Dee wudd die veleicht ne List von Äten jäwen, waut du kaust äten un waut du nich kaust äten. Un soo doa wudden noch aundre Dinja sennen, waut hee veleicht wudd velangen von die. Un soo Gott velangt daut uk, daut ekj un du Endrungen moaken doonen fa onse Seel, daut dee kaun jesunt bliewen. Un some von dise Dinja woaren veleicht een bät schwoa sennen, dise Endrungen to moaken. Lot mol sajen, wan de Dokta to die wudd sajen, nu saust du opphieren met Koffe drinkjen, un du jleichst oba soo sea Koffe to drinkjen, daut wudd ne schwoare Endrung sennen, nich soo? Un krakjt soo deit daut em Seelischen uk. Eent von de Dinja, waut wie besondasch endren motten, daut es de Persoonen en ons Läwen. De gaunze List, waut du doa hast, waut du em Jebäd no Gott brinjen deist, daut sent Persoonen, waut en dien Läwen aul een Tiet ooda aundre Tiet sent een Poat von dien Läwen jewast. Oba dee wieren nich soo goot fa die. Un soo, nu woa wie mol een kjlien bät bekjikjen. Wäa sent de Persoonen, waut en dien Läwen sent? Un sent dee doa toom die oppbuen, ooda sent dee doa un rieten die rauf? Opp Enjlisch wudd et noch nanen toxic people. Menschen, waut doa soo Jeft kjennen sennen fa ons. Daut hieet sikj grulich, nich soo? Daut eene Persoon kaun jeftich sennen fa ons. Jesus sajcht je doch, wie sellen Menschen leewen. Wie sellen soogoa onse Fiend leewen. Un ekj stemm doa uk met. Oba lot mie mol junt soon Bilt moaken aus dit. Hia hast een gaunz kjlienen Krauns. Un dan hast een Krauns doarom un dan dän näakjsten un soo jeit daut wieda un wieda un wieda. En disen gaunz kjlansten Krauns, doa sellen bloos du un Gott nenpaussen. Soo dicht sellen du un Gott sennen, daut hia kjeen aundra Rum bennen haft. Soone noe Jemeenschoft sellen du un Gott han. Un dan en dän näakjsten Krauns, du kaust Persoonen nenstalen, waut sea goot sent fa die, waut sea dicht aun dien Hoat sent. Daut kaun Famielje sennen, daut kaun uk even Frind sennen, oba Persoonen, waut du soo talen wurscht, dise Persoon, dee buen mie opp. Dee sent sea goot fa mie en mien Läwen. Un dan hast nu aul dän dredden Krauns. Nu stalst hia Persoonen nenn, waut doa aul een kjlien bät wieda auf sent von die, wua du veleicht nich soo väl Tiet met spenden deist aus met dise ooda met Gott, oba du hast noch eemol Jemeenschoft met dee. Han wada mol dan feelst du, na, vondoag jankat mie nich onbedinjt met dee toop to sennen, oba du hast dee hia en disen dredden Krauns. Du kaust 10 veschiedne Kraunzen han, woo emma väl die fälen doonen, wua du Menschen nenstalen deist, oba je jrata de Krauns es, je wieda auf es dee uk. Un je wieda auf dee es, je weinja hast du met dise Persoon to doonen, oba dee es noch en een Krauns bennen. Un ekj wudd et soo dit sajen, even onse Fiend, dee kjennen een Krauns han. Daut es veleicht de gaunz butaschte. Wan jieda Persoon, waut wie en eent von disen Krauns han, dee well wie leewen un fa dee well wie bäden. Ekj saj noch mol, de eensje, waut nich en eent von disen Krauns nenkomen deit, daut es bloos de Fiend selfst, de Soton. Oba krakjt dan, wan Persoonen ons soo kaun wee doonen, wie wellen dee leewen, wie wellen fa dee bäden, oba wie motten ons selfst beschutzen, daut dee nich too dicht bie komen un ons vejeften doonen. En 1. Korinta 15, Varsch 33, doa rät et noch von dit. Daut sajcht: Lot junt nich aunschmäaren. Schlajchte Jeselschoft vedoaft goode Aunjewanheiten. Du woascht nu goode Aunjewanheiten han en dien Läwen fa diene Seel, toom dee beschitzen, toom dee jesunt hoolen. Un wan du woascht schlajchte Jeselschoft en disen Krauns nenloten, ooda en disen, ooda even en disen, daut woat die toom Schoden deenen. Du woascht nu goode Aunjewanheiten han em Läwen. Un doa sent jewesse Persoonen, waut die nich halpen doonen doamet, dee rieten die rauf doaraun. Un soo dan es daut wichtich, daut wie Endanissen moaken doonen. Eene Persoon, waut veleicht ieescht soo dicht bie jewast es, wua wie veleicht aule Dach met vetalt han, dee motten wie nu veleicht doa en jan Krauns nenn, wua wie veleicht eemol de Moonat een kjlien bät met dee vetalen doonen. Daut meent nich, daut wie dee Persoon hausen, oba wie doonen Jrenzen saten. Jrenzen rom ons, dee sent jesunt, wan wie daut en Leew doonen, toom ons beschitzen. Nich opp een onjesunden Wajch, soo aus wie en waut Lektionen ea aul lieren deeden. Nich onjesunde Wenj buen, oba Jrenzen saten. Jrenzen kjennen sea jesunt sennen. Un soo, doo diene List von Menschen, waut en dien Läwen sent, mol noseenen un kjikjen, sent doa Persoonen, waut mie dolrieten doonen, waut ekj nu well doa en jan Krauns nenstalen, wua ekj bloos nich kaun soo väl met to doonen han aus ekj ea ha. Daut moakt die nich eene schlajchte Persoon. Daut moakt die eene Persoon, waut de weise Entscheidungen moaken deit, un dee opp de rajchte Städ hanstalen. Un weet jie, daut kjennen even Persoonen sennen, waut Famielje es, waut du motst weinja met to doonen han, toom daut dien Hoat kaun beschitzt sennen, un daut daut kaun wada de Heilunk kjrieen, waut daut fälen deit. Wie woaren hia nu mol gaunz kort 10 Persoonen bekjikjen, waut de Persoonen sent, waut een Charakta han, waut soo aus Jeft kaun sennen fa ons. Waut ons Hoat bloos beschädjen deit enne Städ daut oppbuen. Numma 1, dise Persoon, daut es eene Persoon, waut sea controlling deit. Dee wellen en aules de Saj han. Dee wellen aules väasajen. Emma, nich bloos en äa Läwen, oba en dien Läwen uk. Un ekj weet daut, wie brucken noch mol Persoonen, waut de wellens sent, Kontroll to nämen, wan daut wua fälen deit. Oba wan dee daut nich en Leew doonen, un dee daut emma bloos doonen fa äa ieejnet Jenoten, un dit eene Persoon es, waut die sea leicht bodren deit, stal dän bät wieda auf en eenen aundren Krauns nenn. Numma 2, wie han de Persoon, waut doa leicht missbruken deit, opp veschiedenste Wäaj. Entwäda kjarpalich, wan du eene Persoon hast, well wie sajen, du best eene Fru un du hast eenen Maun, waut die vekjielen deit, doa mott met jehaundelt. Opp eene Wajch ooda de aundre Wajch. Doa mott met jehaundelt, ekj saj opp eene Wajch ooda de aundre Wajch. Nu, doa sent Wäaj, wua daut jeit to doonen, daut et eene Help kaun sennen fa am, uk eene Help sennen fa die. Du brukst nich unja soon Abuse läwen, wua die kjarpalich vekjielt woat. Ooda veleicht opp eenen seksuellen Wajch. Ooda een mintlicha Wajch. Doa sent veschiedenste Wäaj, woo eene Persoon aus dit kaun abusive sennen. Un veleicht mott dise Persoon mol fa eene Tiet lang en dän latsten Krauns nenjestalt. Un soo aus ekj aul säd, daut kaun even Famielje sennen. Wan du, veleicht hast du eene Sesta, waut emma met äare Wieed die to nuscht moaken deit. Un sea, sea abusive es. Stal die mol en dän latsten Krauns, wua du mol nich soo väl met dee to doonen hast. Daut blift diene Sesta. Un du kaust äa leewen. Un du kaust veleicht hia un doa een kjlien bät Jemeenschoft haben met äa, oba hool dien Schutztun hia. Okay? Dit sent Persoonen, waut daut aun Heilunk fälen deit von Gott. Un wan see nich no Gott gonen fa dise Heilunk, dan woaren see emma soo abusive bliewen aus dit. Numma 3 hab wie de Persoon, waut emma soo leicht oajalich es. Du jeist aul, soo to sajen, opp Tees rom, daut es een bät aus eene Bomb, waut du mau eens hastich oppdäwren woat. Un du motst aul soo oppaussen, daut du dee nich wada aun-oajren woascht. Waut deit dit aun dien Hoat, wan du emma soo en Angst läwen motst, wan du emma soo oppaussen motst, daut du dee Bomb nich aufdrekjen woascht, daut dee loosgonen woat? Dit es eene Persoon, waut du veleicht wurscht vedroagen, wan dee nich too väl en dien Läwen wia. Soo, stal dee wieda auf han. Numma 4, daut enjelsche Wuat es de Bully. Een Bully, daut es eena, waut bloos emma Kontroll nämen deit äwa die. Dee kaun abusive sennen to die, dee moakt die emma Angst, dee kaun die emma bloos dol rannen, un daut es besonda mank Menschen. Emma die bloos dol rannen un emma die bloos to nuscht moaken. Ekj wia noch mau em Kindergarten, noch mau een gaunz kjlienet Mejälkje, dan haud ekj aul een Bully. Hee wia weens en de dredde Klauss, weet noch krakjt, woo dee luten deed. Un wie wonden en eene Staut, wua ekj emma mearere Blocks to Foot gonen must, bat ekj ieescht tus wia. Un soo froo daut School derch wia, dan proowd ekj aulmol bloos ut Angst sennen no Hus to komen. Wua dee wudd reed sennen, un dee wia emma met siene Grupp Frind toop, un emma mie utlachen un mie to nuscht moaken. Oba ekj haud Angst, daut daut noch mau eent noch mea wudd jäwen, waut dee wudd aun mie aundoonen. Un ekj funk doa opp een Block eene Kjoakj, waut Trappen haud, huage Trappen haud toom doa nenn gonen. Doa hinja de Trappen, doa lieed ekj mie to vestäakjen, daut dee mie nich finjen wudd. Oba soone Persoonen aus dit, dee emma em Läwen han, daut kaun daut Läwen bloos soo schwoa moaken. Diene Seel, dee woat Dach fa Dach emma wada fresch beschädicht un beschädicht. Un daut Hoat, daut kaun nich mol werkjlich mol gaunz jeheelt woaren, wäajen daut woat fuaz vom Freschen emma wada veschnäden. Soo, soone Persoonen aus dit, daut es wichtich, daut wie dee noch mol to Sied doonen fa eene Tiet lang. Numma 5 hab wie de Persoon, waut doa jebungen es aun Dinja. Veleicht es et een Alkoholiker, ooda dee es aun Drugs faust, ooda soone Dinja aus daut. Dee han een Wajch von met Menschen omgonen, waut sea negativ es un waut sea väl Wee jäwen deit. Un soo even soone Persoon aus daut. Veleicht hast du een Frint, waut haft aunjefongen Dinja to doonen, soone Dinja aus dit, un dee es dän Frint schod, oba emma wada, wan du met dän Frint toop best, du feelst die bloos raufjeräten, dan es et veleicht Tiet, dän Frint loos to loten. Wan et noch soo wee deit, oba kjikj mol, Gott well die beschitzen, Gott well daut Baste fa die. Un daut meent dan noch mol, wellens sennen, von wesse Persoon loos to loten. Dan Numma 6 hab wie de Persoon, waut doa emma soo sea negativ es. Aules, waut dee sajcht, daut es no de schlajchte Sied. Dee es sea vegrunzt, dee jaumeriet äwa soo sea väl Dinja emma. Dee haft nuscht, wua dee dankboa fa es. Un basically, daut kjemt bat doa, wua dee die gaunz ladich saten deit. Un wan wie aus een Biespel nämen, dit kunn veleicht eene Persoon sennen en diene Famielje, veleicht eene Schwäajasche ooda eene Sesta, waut emma. Un best du met dee toop, dee sapt die gaunz ladich. Un jie komen oba jiede Wäakj toop aus Famielje, veleicht aus Frumenschen, nich? Un dän Dach feelst du die emma gaunz utjewrungen meed, wan du dan no Hus foascht. Doa wudd ekj sajen, wudd ekj die Rot jäwen, daut dit nich aule Wäakj doa han foaren. Ooda wan du doa han foaren deist, du brukst doa goanich een Dach äwabliewen. Du weetst, waut du vedroagen kaust, du weetst, woo väl du aunnämen kaust von dit, un du weetst, waut de Mot es. Dan es doa de Persoon Numma 7, waut emma aulem beschuldjen deit. Dise Persoon haft noch nie nich waut oajch jedonen. Un dee woat emma dän Näakjsten beschuldjen fa rein aules, waut doa aunjeit. Un du kaust uk enne Jefoa sennen, daut daut meent aules emma woat diene Schult sennen, wan bie die waut oajch jegonen es. Dise Persoon, dee traft emma de schlajchte Nobasch. Dee finjen nie nich de rajchte Grupp Menschen met toop to sennen, wiels dee doonen an bloos emma aula domm. Un soo, dit es dee, waut dee emma beschuldjen deit. Stal dee wua en dän latsten Krauns nenn. Numma 8, dee waut emma pludren deit. Un ekj wudd wellen sajen uk, wan wie dise hia nanen doonen, daut es nich om dise Menschen dol rannen, oba wie wellen oppmoakjsom sennen un aunerkjanen, daut wan ekj soone Persoon aus dit en mien Läwen hab, dee sent jeftich fa mie, dee kaun ekj nich vedroagen, nich met soon vewundet Hoat aus ekj jehaut hab un soo empfintlich aus mien Hoat es. Je wieda wie jeheelt woaren, je bäta kjenn wie wesse Menschen vedroagen em Läwen. Daut meent nich, daut wie daut aula motten droagen, oba je bäta kjenn wie daut. Dee waut soo sea pludren deit, dee sent emma to aules nieschierich un dee wellen aules weeten von aulem. Fa mie perseenlich, dit es eene Persoon waut mie sea leicht ladich saten deit. Wiels ekj well nich bloos emma von aundre Menschen räden. Ekj well nich bloos emma pludren von aundre Menschen, soo daut sapt mie ladich. Un soo, wan die dit soo staut gonen deit, dan es dit veleicht een Frint, waut du loosloten motst. Numma 9 hab wie eene Persoon waut sea hoochmootich, prideful es. Dee es emma rajcht. Un doa, wua du noch han west, doa es dee aul jewast. Daut, waut du noch doonen west, daut haft dee aul jedonen. Un dee es sea, sea voll von sikj selfst. Un doaderch foaken uk mol, dee benemt sikj mank Menschen veleicht emma een bät soo, aus wan doa kjeena bäta es aus see ooda hee. Un daut es schwoa met soone Persoon toop sennen, wäajen daut moakt die sea leicht soo feelen, met die es et bloos nuscht. Un wan doa soone Persoonen en dien Läwen sent, daut es bäta nich too väl met dee to doonen han. Wäajen Gott well nich, daut du saust hoochmootich woaren un soo sea huach denkjen von die. Oba Gott well han, du saust eene Leew han fa die selfst, daut du confident best, daut du verwoats gonen woascht un doonen, waut Gott well han von die. Un dan de latste Persoon hia, Numma 10, daut es de Victim. Dit es eene Persoon, waut emma daut Opfa es. Aul daut Schlajchte es noch emma mau bloos to dise Persoon passieet. Un ekj weet daut uk, daut väle schlajchte Dinja passieren to ons aus Menschen. Oba wie sent enne Jefoa, doa to bliewen. Jesus, dee storf aum Kjriez, dee wort doa daut Opfa fa eemol un fa emma, daut ekj un du nich brucken daut Opfa sennen. Daut wie nich dee sent, waut bloos emma un emma aul daut Schwoare derchgonen. Hee druach doa aul daut Schwoare, daut wan ekj un du waut Schwoaret kjrieen, daut brinj wie fuaz nom Kjriez un wie loten loos von daut. Oba wan wie dit fausthoolen doonen un dit bloos hoolen doonen, dan sent wie emma de Victim. Un Menschen, dee fangen dit aun to seenen. Emma schot mie bloos waut. Emma es daut Läwen bloos fa mie schwoa. Un wie kjennen nich mol seenen, waut enne Welt rom ons aungonen deit. Daut es schwoa met soone Persoon toop to sennen, wäajen to deeselwje Tiet, waut dee emma de Victim es, woat dee uk sea negativ. Un soo, dee woat nie nich die froagen, woo jeit die daut? Dee es emma dolla besorcht om sikj selfst. Un daut du daut uk woascht weeten, woo am daut gonen deit. Un soo, dit sent some von de Persoonen, waut du veleicht woascht motten loosloten en dien Läwen, toom Endanissen moaken. Un dan well ekj uk noch sajen, wan doa Dinja en dien Läwen sent, waut die daut Läwen onneedich schwoa moaken doonen, du woascht dee veleicht motten to Sied lajen. Ooda veleicht woascht du von dee mol een haulf moaken un mol de Halft von daut to Sied lajen. Doo dien Läwen unjasieekjen met de Menschen, waut doa sent, met de Dinja, waut doa sent, de Oabeit, waut doa es, waut emma. Un unjasieekj dien Läwen un froag die, waut kaun ekj endren en mien Läwen, daut mien Hoat woat jesunt bliewen? Gott haft sien Poat jedonen. Hee haft die frie jemoakt, hee haft die Heelunk jeschonken, waut die fält. Nu best du veauntwuatlich, wieda doafäa to sorjen, daut dien Hoat woat jesunt bliewen. Un en dän Moment, waut die wee jedonen woat, best du veauntwuatlich nu, fuaz em Jebäd no Gott to gonen un brinjen daut no am. Soo, dit es gaunz kort, woo du kaust seelische Heelunk kjrieen un woo du daut unjahoolen kaust. Un soo, ekj well die Moot moaken, wieda dit derch to gonen em Läwen. Un wan du soo feelen deist, daut von eemol derch dise Klaussen derchgonen, daut du hast eenen gooden Schwunk jekjräajen, oba die fält noch mea, dan well ekj die bloos Moot moaken, go dee noch wieda derch. Doa sent väle, väle Dinja, waut Gott ons jäwen well. Un foaken, wan wie daut twee un dreemol derchgonen, kjenn wie noch väl mea kjrieen. Soo, sea dankscheen fa mie toohorchen un deelnämen aun dise Klaussen. Ekj well schluten met een Jebäd. Herr Jesus, wie danken die fa dise Dinja, waut du ons jäwen deist, un besonda fa dise Heelunk, waut ons Hoat fälen deit. Ekj dank die, Jesus, daut du ons Kloaheit jejäft hast, un woo wie met onse Weedoag omgonen motten, un waut wie fa Endanissen moaken motten en ons Läwen, daut wie kjennen jesunt sennen. Ekj dank die uk fa jiede Persoon, waut deelnämen woat aun dise Klaussen un dise Heelunk kjrieen woat. Un ekj bäd, daut dit sikj bloos wiet un breet en dise Welt vespreeden woat, daut de Menschen woaren de Heelunk kjrieen, waut an fälen deit, un Gott, daut du de Ea woascht kjrieen en aul dit. Wie danken die en Jesus sienen Nomen. Amen.